Phung kaham jotono no haino hai tei se lamsok piro ani tei kaisa kwtal vlog o. Tabuk hwnkhe mamung songwi tongo ang phungni bachanani, dotin bachama kwlaikha 6:30 o ta. Miya khai to thumani 2ta 3ta tamjak. Miya haino ma thuya haino lenglaisukha Jitendra. Sina aro mamang rok hai kok sai tongkha basi basi hinkhe bo bihik bo tongo hwnkhe kok salaima tonglaikha hwnkhe bini dara kwrwi hinkhe bo. Hapai tiru sina aro bini dara no khe kirijago habraya bini dara tongkhai. Hinkhe miya khe bini dara kwrwi hinkhe bihik bai kwnwi phai, bihik bo mutrwi phaijak sukha. Bwsani himdi himdi hima himliya hwnkhe tobo borok kok sai tonglaikha hwnkhe ang bo dos sagra situng hwnwi hai thuya chaya khe wnglaima tonglaikha. Emni khe to mairok chai pailaijak aphuru. Hwnkhe tabuk khai kolnwi gama gama khe mamung songwi tongo ang. Kunu kwrwi nogo phantok tongo, phantok berem bwtwi khai rijaokha, phantok berem bwtwi khe chwng aswk khe thokjago, chwng dil mang chai tongmani phantok berem bwtwi. Hwnkhe iko aswk ta hwnkhe naitongbaidi ani vlog no norok chaya sak. Borok sini aro phaima karon wngkha ani birthday, hwnkhe ani birthday hinwi ang miya mangso charwkha bwla. Hwnkhe phaitrini bachwi maya gwnang, bachwi maya gwnang hinwi kok sai tongthikha ta. Hwnkhe ar pore khe bini dara no Jitendra, bini dara no kirijago. Kirijago bolte borok kok se salaiya bini dara bai. Wngkha tamle norok bai huilai sinani. Bo khe chuwak nwngnai, bwta khe chuwak nwngya ja. Hwnkhe naisik malaiya ta. Hwnkhe ang bai simi kok sao, bwta bai khe kok saya, bwta bo kok saya, buphayung bai. Hwnkhe ba. Hwnkhe bini dara kwrwi phuru khai hapai tiru ta, bini dara tong phuru khai chini oro habaiya bo. Bini dara kwrwi phuru simi se ha hapaio. Hwnkhe miya o hwnkhe bo to chuwak nwngo hwnkhe buini se bisi chuwak nwngo hwnkhe sorirok bo keram wng tongkha hwnkhe miya khe haino babuni kokrok salainai wngkha ma kaplaikha kaplainai Jitendra bo kaptwi rw khe hinwi mwktwi hutiri hwnkhe ani khe kaplainai bono bujoklai akulainai hada hamna hinwi bujoklai miya wnglai tikha ta kam bagwi miya horo mokol rok wnjak eko tini phung ayo mokol rok wnjak. Chini haino se babu thwi phuru ni kok rok salainai mwktwi rok kwlai laikha ta. Chwng waisa wuisu jani khe kok salaio mane sajakya ta. Haino sabo phatara rok mang se hinkhe o borok dilmang kephek hinkhe amagwi hinkhe bini babu mane khe ani bwsai ta ani bwsai miya thangmani tini phungo phai tongo bo. Tabuk to tamwi tongo 9ta tam tam ring tongkha bwle tai 10 12 baki, 12 baki 9ta tamwi tongkha. Hinkhe train kajak hinwi sao bo sokpaina kasukha na. Hinkhe bono ang naharwi manglak kha tangwi hinkhe bo mwktwi phaijak himile manglak lengnai hinkhe naha kaitor chanai hinkhe haiphano bo to kisa kipta borok bwla hinkhe bo khai kosto kosto him phainai thok khamrwna nangya nangna phai nangya hinwi sao hinkhe ang tobo nana hamani ta hinkhe tini khe ang nahar manglak kha bono tangwi hinkhe scooty haino hai kick miya haino kick ma rwjak kha ang hinkhe twma service khaimung khai abo tisa kick ma rwnai jat battery change ma khainai hinwi sao hinkhe battery change khaina khe rang nang twi 2-2.5 hajar rok nangnai pho hinkhe ba 2-2.5 hajar kisa khibiwi swnam rwkhe tamo hai da na. Asa apod bipod o bwkha dwk dwk miya se simlang gana o pura scooty thagwi rwmani hai bwkha rok kwlwi bai suko haino hai kebo se kwrwi ah jaga o pura hinkhe bo phai tongo tini. Khe mamui songma kya hinkhe tai train bo laikha yang twi bupha ongkhor kha hinwi sao phone khainaimani hinkhe ma song bo phailaikha chwrai bamwi berai tonglaimani ang mamui song sini hinkhe bai bo sokpai rwphaikha bai o ayang. Ayang kaka song mane bini bwkra song ayang thanaio ta. Bini bwkra song khe o kinaro dogan o tongo ta. Hinkhe ayang o thanani hinkhe yang tei ani bwsa nugwi rwkha, hinkhe ma phaikha ta. Bai no khe rwktharo hinkhe. Hinkhe ta khe bamlai ayang phataro ongkhor thanglaikha borok. Hinkhe TV nai tongwi ko soniye hidiye hinmani agini gan. Takhe bo sokpaikha, bo sokpainai mai bo chai pailaikha, ang khe mai chai paikha phat phat, hinkhe bo khai chai maya doya, bagwi bo chai tongo, hinkhe yang khe news nai tongo. Hinkhe ani mama khe bini nana bai tabuk thango, hinkhe tabuk ang bwsa nanai, bwsa nawi ma mai chathung. Ei mama, hinde hare. তুলে শেতান শোনো এই আহ্বান। Ei, tajak di. Takhai bupha bwsa mwktwi thanglaikha. Hinkhe ang khai tukui ri suinai sinai. 12:30 tangwi tongo. Ri rok sujaya kho, tukujaya kho, tukunai hinkhe bwsa twi tukur baidrop, twi tukmani bo twi khibijaya kho, ta khibiwi nai, ang tukuwi nai, ang bo thusinai. Tabuk khe ang tukui paikha, tukui thuna hwnma se current thangri rwkha ma thuliya hwnkhe ang bwsani bagwi khechri song tongphaikha nogo twi o phainai. Khechri bai alu baja. Train hwnkhe nogo ati lai tongo, amo khe kes kes, amo khe ang khorang kotor ma sakha. Hwnkhe ayang bupha bwsa khe thulaijak. Bai khe aswk umai thui tonglaikha, kunu semya current bo thangri rwkha. Swrapsa kisip sip tongbaikha, hwnkhe tak tisa phaipijaokha. Eko kha alu baja. Bukur wngkha rwi rwi phano bukur chariya, ang bono bukur khugwi charo ta. Bukur magana bo khibiya, ang chai sio bukur hwnkhe. O alu baja chikon ni, alu chikon ni baja, a bukur belai khe thok. Oro khe khichuri. O mug dal ni khichuri thogo. Bwsa bo thokjago. Alu baja khai tongmuna naikha. Tei kisa tongkho. Tei swrapsa tongkhe kari rimankha. Bini totoi bai bini nonoi phainai bamjagwi nai aram nangjakha bo tabuk le. Ei, lakti khe ang ma bai kok sai tongo. Ri roi sigana ko. Mama ni pen rok ranjak. Ma kha roi ko. Duma nang tei mui twi le tongo, twi magana phai tongo. Takhuk rok tlang thangma khe masa mangnai ne tong. Me Jitendra borok jan twi phaisi do. Masa se belasa. Mangnai ko, mangnai. Oh, mangnai nyo. Kakak thung, kakak. Ni ko takhuk. Oro masa. Ni oro masa. Sitramani takhuk rok. Muni phone nana ya aro. Ngar tom khai rok rara. Aro tom khai. Aro si tom khai tama. Abdai phuta bele. Abole. Mai di chakha sin no no no. I hindi ba. Ai turi turi ang phone kok sanani hore. Ang kok sagana. Hello hwngana ang. Hello hwngana hwno mama. Tamo rok. Hello. Sagar aka sagar. Sagar dipo. Nanglai rogo. Ang sagar no. Nanglai rok. O segri tiru akine ang bwtabo. O ulta wngkha bo suja karam naita. Wngkha khunju thepa sidi. Khunju thepa. Oi Hindi. Togora ang kok sagana. Togora. Kata, kata, kata. Sarigo. Bekereng kwrwi. Bekereng kwrwi wak bahan chalainani hinwi nai. Tanlai chonglai ko ma tanwi rwnai ta. Bolo songna bagwi suya kuinai ko somosa ri rwkha. Berma rwkha. Hingke akran dui prokar. Athukran kaisa miya tongmani desi athukran. Hingke tei o je akran chikon chikon o agura moka gurani. Hingke mui borok songnai. Oro khe khakulo bwkhano godok boksai kwlangkha ma. Hingke abo khe khakulo mui borok. Mui boksai rwkha godok bai mui borok, oro khe mai boksai ri phaikha. Chini oro. Hingke mui songbai kheno kam paikha. Song thana kya? Srapsani bagwi phaio. Ayang biyang tata nogon tiwo. Phari yang o. Thana kya nonoi chotoi. Phari phari. Tata yang si phari yang phari. Ni ko thang la kya. Tata. Tata hinde. Tata hinde ba. Tata ta. Nukya belai. Tura ano bikha kaisa rwdi. Nadi. Bonchari da? Tani? Kebo chaliya kwtwi kwbang. Khwtwi monoi tongkha pura. Monokha monok tho. Nang nang wal do side khe ma khinai ja. Norok se nasi, norok se nasi tongo, norok se warnai. Tata mama. Tata. अरे ये कौन है? Kana kunu pokjak tongo. Puila yathek chikhar kana nango, aro kaphi kakhai ekdom chap kwlai markhaino. কিছু হইতো না। আচ্ছা, ঠিক আছে। ভালো করে যাইও। Tamsa watwi jawa. Tam sadi rok tu phele kesa. Dukhudur. Dukhudur. Ego thaisingo pandal tang tongma jagani kwinyani buma abo Kalbari sombaro. Hingkai chwngno nimontron rwnani phaio, phaio. Bukhuk se koijakno kera. Ponjikara sijik mara hoche. Kinani. Kok sao ko. Phone kok mangsa sai tong siwo. Taka maisa na hwnwi achuk laikha ma songni baranda o. Mai khukya hwnwi. Mai sai tong laikha ma song kepsa kusung no swkang. Sin khakulo mui borok. Khakulo bwkha gudok. Omo khe phungni berem bwtwi. Chaina gana. Takhe mairok chabai kubaini room o phaikha, ani bwsabo muktwi thangkha, bono muthurwi rikha, bini thumani system naigwi. Ahairok bo, chini saka se rohorjak, pura waising yakung boksajak. Hingkhe ang khe oro dud muthungwi tongo. Dud nwngwi nai thunani. Wngkha Horlicks bai mix khai nwngnai ta, current thangwi ri rwkha. Women Horlicks paitomani bekereng samani rok kisa kokomino hwnwi bekereng rok mojbut dangno hwnwi. Hinkhe abo bai dud mix khai nwngnai ang. Current thangwi rwkha. Takhan mama no bo gunda swngwi ri rikha, hinkhe hai phano jai khe swngjak kho, yang khe ang Horlicks galogwi twi phaikha eko, dud bai Horlicks mix khaijak, hinkhe ang obo nwngwi nagrana ta.